tu, nak. Ado ndak do managiah doh? Iyo nak managiah do maanta barang tu, nak. Lah, buka HP, Bang. Apo aturan cok dia, buka lah. Buka lah. Ado nak sakali duo kali ko balanjo kamari tu, Atau dah, ado lah 2 tahun masuak kamari. Lah 2 tahun dia masuak kamari. Ah, 2 tahun masuak kamari? Yo. Ah, apo? Aturan COD tibo buka di HP, Bang. Buka aturan COD. Lai ngarati, Bang, dak? Ado nak acok balanjo Lazada je, dak? Tahu den, bako den anta kamari dak nelpon den doh. Lansuang tahu ma tahu den. Cuma aturan COD tu pambali nan manyadion, aden dak ado baliak pitih baliak eh doh. Yo, elok-elok lah mangecek saketek. Ma elok-elok, Dari kapatang ado nanga lai, Bang. Apo? Apo baso? Apo kecek siko patang? Apo? Cubo sabuikan. Apo-apo, tarang ah den jaleh dang, den dalam kamar. Kato den nak, Bang. Kak, bisuak kalau nio dianta paketnyo ka rumah, tolong siap ambiak uang cok den, yang ma. Yang ma kak kasa kecek den. Yang ma. Iyo, kadang-kadang pikialah dang, kadang-kadang ado urang pitih pas, kadang-kadang ndak. Ah, itulah. Ang mangaleh ndak? Ndak mangaleh den doh. Iyo, kan mangaleh ang karajo di anu ndak, di Ninja ndak? Astagfirullahalazim. Ang cari pitih sinan kan? Abang tahu Ninja tu apo? Tahu abang Ninja tu apo? Lazada tu apo, tahu abang dak? Lah, tahu abang dak? Lazada tu tampek abang balanjo. Yo, baiklah kau, Bang. Baiklah. Wah, baiklah. Tak masalah, no. Baiklah. Alah, baiklah, Bang. Ambil batu lagi. Alah, baiklah, Bang. Baiklah, baiklah. Alah, baiklah, Bang. Ah, baiklah. Baiklah, kuat, Bang. Ah, kuat, Bang. Baiklah. Alah, baiklah. Baiklah. Bang, alah, pailah, Bang. Baiklah, Bang. Baiklah, Bang. Baiklah, Bang. Sakali duo kali ni mangecek. Dan aturan tahu, Bang. Aturan tahu, aturan tahu. Baiklah. Lah. Jadi, Bang. Di.